Таас көтөҕүтүгэр бэлэмнэнэн турар Чурапчы Халыҥыттан төрүттээх Павел Друзьянов. Бу оттон маанытан аһабыттарын курдук хапсаҕайга ким эрдэ хотторон туораабыт кэнники миэстэлэри ылбыт ол бэрээдэгинэн барар диэн буолла. Бастаан хадары бары сынньаммыттарын кэннэ жеребьевка түгэнинэн диэн курдук эппиттэрэ ол гынан хапсаҕайга арыйа эрдэ бүппүт дьоно иһин балай эмэ сынньаннылар диэн ол чэрчитинэн бу эрдэ сынньаммыттар эрдэ бараллар. Спордун маастара. Спордун маастара бүгүн оонньуур элбэхтик кыттыбыт опыттаах спортсмен. Бан Беллишкайга дьарыктанар онон бэйэтэ көрүҥүнэн даҕаны тааска төбөтүн ыраах барыа диэн эрэнэбит. Эрэ диэн Иван Друзьянов тохтоон сынньанна. Бу көтөҕөр таастар эбэтэр атын дьиҥинэ токуу курдук халыҥ материалтан тигиллибит онно иһигэр кумахтааҕы буолуо. 118 киилэ ыйааһыннаах. Аны дьэ бу Эттэххэ дөбөҥ буолуо, сынньаналлар диэн оргумман иккистээн олорон чохтойолор оммон эмиэ эндэйэн турарга үрдээх улахан быһалаах. Маан биэһ метр алын бэлисиэдик кэлбит дьоннорунан чохтойон олорон сынньанан маанар иккистээн туран барыылары олох лаппа ыарахатан барбыттара. Ол иһин ити Ааманна ставка бастакы захваттарын ылан бараннар төһө кыалларынан ыраах бара сатыахтарын наада быһыылаах. Онтон тренердэрэ бары бэккэ билэр маннык көрүҥҥэ кыттыбыт аҕай дьоннор. Иван Беллишко былаана биир күрэххэ араас Россия регионнарыттан уонна омук дэһиилэриттэн кэлбит спортсменнарга дьиҥнээх тааһы көтөҕөн барыыга атын спортсменнар омук ирдэриттэн кэлбит дьоннор балай эмэ ыарахан ыйааһыннаах силовой көрүҥнэргэ элбэхтик күрэхтэспит дьоннор ол тааһы кыайан көтөхпөтөхтөрүн Иван Беллишкай хас эрэ метрини илдьэн онно рекорд ааттаабыттара. Маннык тохтоон олорон эмиэ картыктыыр буолаллара эмиэ наада. Төһө кыалларынан антимыытырга тиийэ быһаарсыахтарын сөп буолуо. Онон олох максимально төһө кыалларынан ыраах барыахтарын наада. Аппаҕа эрдэ туораабыт дьоннор эрдэ бараллара биир өттүнэн атын спортсменнарга преимущество биэрэ диэххэ сөп. Результаттарын билэ сылдьаннар бараллар. Онон уонна маны таблицаны көрө сылдьаннар ким хайдах түмүктээх иһэллэрин көрөннөр ханнык эрэ спортсмены кыайыахтаахтар диэн эмиэ уоттаан расчеттыы буолтаахтар. Кэнниттэн барар дьоҥҥоттон уже бу инники инники кыттыбыт дьоннор түмүктэрин билэн мааны бараллара биир арыйыттан хайар өттүнэн табыгастаах буолуо, барыстаах буолуо. Онтон спортсмен киһиттэн помостка секторга уонна атын даҕаны таҕыстаҕына тоҕ баар муҥутуур барытын ууран туран барар сыаллаах-соруктаах. Дьэ Павел Друзьянов 100 метрэ кэлэн олорон сынньанна. Уонна бу Николай Матанов, Иван Беллевскай уонна эрдэ путевка дьоннор дьэ сүбэ-ама буолан маннык күүс-көмө буолан дьэ көрө тураллар. Ити линияны этэллэр, биир даҕаны киирдэҕинэ уже ааҕыллар диэн. Бары Павел Друзьянов 6 метртан таһааран дьэ бу өссө иннинники баран иһэр. Өссө санатан этэбин, Чурапчы Халыҥыттан төрүттээх, дьэ Чурапчы улууһуттан, Одьулуунтан Петр Старостин бүгүн күрэхтэһиигэ кыайыылааҕынан таххан турардаах. Онно олорор дьоннор сүрдээҕин соһуйбуттара. Чэпчэки баайааннаах кытары соһуччу кыайда, хас кыайда диэн эмиэ аҥайга тахсыбыта. Онно Петр Старостин икки сылыгар, икки сылыгар. кыттан үрдээми үрдээхтик оргулаахтык кыттан иккис миэстэни ылбытынан бу дьэ бастакы кыайыыта нуччалыы случайно буолбатаҕын дакаастаан үрдээх кыахтааҕын көрдөрбүтэ. Петр Старостин атах оонньуутун көрүҥүгэр маастар нуорматын толоро сылдьыбыта. Оҕо сылдьан тустуунан да дьарыктана сылдьыбыта. Интернет спортивнай Чурапчытааҕы спортивнай оскуола чэпчэки атлетика сүүрүүгэ да дьарыктана сылдьыбыта. 400 метраллы дистанцияларга сүүрэр этэ. Уоннатын кэнники бу бүгүн оонньуутунан үрдээн дьарыктанан үрдээн эмиэ ситиһиилээхтик кыттыбыта. Билигин хомойуох иһин бүгүн оонньуутун тохтоон сылдьар. Дьэ Павел Друзьянов күрэхтэһиитин түмүктээтэ. Эткиэлэр, киһилэр кыттаннар Павел Друзьянов күрэхтэһиитин бүгүн күннээҕи түмүктээтэ. Манна дьэ киирбиттэр аны аһайан ыһыахха ыытыллыахтаах Дыгын оонньуутугар кыттар быраабы ылаллар. Биэс иһэр киирбит эрэ киһи. Уоннаттан эрдэтээҥи сэттэ киһи ылан бара сылдьаллар. Анатан этэр буоллахха эмиэ Егор Филиппов быйылгы Дыгыҥҥа травматынан сылтаан кыттыбат. Инньэ гынан күрэхтэһиигэ түөрт путевка оннугар бэһис путевка оонньонно. Спортсменнарга, арыый чугас сылдьааччыларга нууччалыы эттэххэ биир эмиэ шанс курдук буолан тахсар.